Hello, we are Prau. Hola, somos Prau, y en iste caluroso verano, en o bel meyo d'a selva de Gudrón y Cristal, somos parando un nuevo treballo. Con ista enchaquia nos hemos rodiau d'os productors mas reconoixius y somos venius ta l'estudio mas sinyalero de Nueva York, do treballaremos en o que será o nuestro cuarteno disco, Os piez en a tierra. Throughout our career, we Mientres a nuestra trayectoria siempre hemos teniu presents as nuestras radices y asinas le hemos feito notar, y en este prochecto no íbanos a reblar en ixa actitud y trazas. A partir d'octubre podrás adquirir Os piez en a tierra en os puestos de venda habituals, en magofermin.org y en o concierto de Vantadera, d'o que tos mantendremos puntualment informaus. Can you stand the wait? Podrás endurar la espera? Con tres caballos yesos.